Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Pakon selamat beribadah ma hubani kuria ni Tuhan, na beribadah i rumah secara live streaming, janah ipaingat hanami hubani hita na mandihuti ibadah i gareja on, ase totap dalankon hita protokol kesehatan, pakai masker, jaga jarak. Janah ipatugah hanami sadari on, hita mandalankon panggalangan sa-GKPS, ai ma na itujuhon galangan patoluhon hu BKM Marihat pakon hu Panti Karya. Laho masuki hita ma kebaktianta, iontang hanami riap hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 202, ayat 1 das hubani ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger do uhurhu, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenonni na i atas age na i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do harohan ni dame pakon malas ni uhur. Sorapi Ham ma hanami na martumpu on marhite Tonduy Napansing. Anjaha paahapkon Ham ma hubennami holong ampa dame na humbani Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami ase tongtong martenger ni uhur hu Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangihon Ham ma pangindoannami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong ate hubani haganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma, songon panjaloMu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahan halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauhuron pakon pangabaknami dompak hasomannami jolma. Pargogoi Ham ma hanami ase sisada uhur, laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronMu. patalar Ham ma kuasa ni holong-Mu hubannami, pakon hubani hasomannami na lape mananda Ham, ase lambin itanda, janah iapkon hanami holong-Mu na lang paidah-idah ise pe i lobei-Mu. Sorapkon Ham ma Tonduy Napansing bennami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dousanami in. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. On do padan sibahenonku bani sidea dob salpu panorang ai, nini Tuhan in. Nahkononku do titahku hubagas uhur ni sidea, anjaha suratkononku do ai hubagas atei-atei ni sidea. Dob ai use, anjaha seng be ingatonku dousa ni sidea pakon hajahaton ni sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 134, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 121, ayat 1, 2, 3 pakon ayat 5. Tingting atap pe penjelasan tingting banta sadari on. Nasiam bapa, inang, sonai ge niombah na maposo, na markebaktian Minggu sonari gereja on, sonai pakon na mandihuti kebaktian Minggu live streaming i rumahni bei atap pe na ija bani panorang on. Na parlobei, tingting parlobei pakon paduahon sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do niombah ni anggota jemaat kuria on, ai ma Bobi Septian Sipayung. Niombah ni Bapa Wilson Marudutua Sipayung, pakon inang calon samas, Impola Ratina boru Hutagaol, hun sektor 4 kuria on. Pakon Nopriska Aryani boru Rumahorbo. Ai ma niombah ni Bapa Ajis Bahtiar Rumahorbo, pakon inang Norlin boru Situmorang. Ai ma na markuria i HKBP Banjar Toba, Provinsi Jambi. Pamasu-masuon bani ari Rabu na laho roh, tanggal 13 Oktober 2021, pukul 9.30 WIB, marianan i GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Tugah-tugah khusus hubani Bobi Septian Sipayung pakon Nopriska Aryani boru Rumahorbo. Patar Senin, tanggal 11 Oktober 2021, pukul 14, ase roh hu gereja on mangadongkon konseling, bimbingan pranikah, ai ma na ibobankon pandeta. Sekaligus ma bani ari patar ai mamboan foto gandeng berwarna ukuran 4 kali 6, marhitehon ni na memakai pakaian yang rapi. Anggo ijon do yang bersangkutan, khusus ni Bobi. Sonai age orang tuani, sonai age pengurus sektor 4. Ipasingat ma hal on, ase tepat waktu boi ma roh bani ari patar. Sonai homa ni bani acara pamasu-masuon ari Rabu na laho roh, 13 Oktober 2021. Bani keluarga Sipayung, janah ipasingat hubani keluarga Rumahorbo. Sonai homa ni pengurus sektor 4 ase ikondisihon. Domu bani masa-masa pandemi virus COVID-19, hassi pe domma level 2 hotanta on, tetap mematuhi protokol kesehatan tene. Wajib memakai masker, janah na mandihuti kebaktian pamasu-masuon antara kedua belah pihak suhut, domu hubani kapasitas ni gerejanta on, 100 halak ma na boi mandihuti gereja on. Ase bani pengurus sektor, boi ma ikondisihon hal on. Na paduahon, tingting sihol marpadan. Sihol manjalo parpadanan marhajabuan do niombah ni anggota jemaat kuria on homa ni, ai ma Ananda Mitra Perdana Purba, ai ma niombah ni Bapa Doktorandus Ependi Purba, pakon Sintua Tremmi boru Sidabutar, hun sektor 7 kuria on. Pakon Peprianti Dormauli boru Hutauruk, ai ma niombah ni Bapa Yunus Hutauruk, pakon inang Riati Fransiska boru Ompusunggu, hun kuria Katolik Santo Petrus dan Paulus Pematang Siantar. Parpadanan ari Jumat tanggal 15 Oktober 2021 pukul 10 WIB i GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Na mangihut, tingting sihol marpadan homa ni. Sihol manjalo parpadanan marhajabuan do homa ni niombah ni anggota jemaat kuria on. Ai ma Sri Suriani boru Saragih. Ai ma niombah ni Bapa Sintua Waldi Menson Saragih, pakon inang R Mariati boru Sinurat, hun sektor 2 kuria on. Pakon Priadi Purba Tambak. Ai ma niombah ni Bapa Sintua Rahoji Purba, pakon inang Dermawati boru Saragih, hun kuria GKPS Bane, Pematang Siantar. Parpadanan ari Sabtu, tanggal 16 Oktober 2021, pukul 10 WIB, marianan i GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Khusus hubani sektor 7 pakon sektor 2. Ase pasingat nasiam ma hubani keluarga yang bersangkutan, ase totap tene bani panorang na dob itontuhon tanggal 15, sonai age tanggal 16, ase tetap mematuhi protokol kesehatan. Janah na mandihuti kebaktian parpadanan ai, kedua belah pihak keluarga maksimal ma 100 halak. Ai ma na marhadomuan hubani tingting na sihol marhajabuan, sonai hubani sihol marpadan. Na mangihut hubanta bapa inang, age sonai niombah na maposo, sonai hubani age na mandihuti kebaktian live streaming i rumah. Hansi pe domma tingtingta, baen hanami, tapi ase tangkas, ase jelas, ondos hubanta ganupan. Sadalan hubani program ni pimpinan sinode GKPS na das tongah-tongah ni kuria GKPS Resort Siantar 1, hubani na dua jemaat kuria GKPS Sudirman, sonai hubani GKPS Marihat. Iadongkon do ai ma na isobut fundraising, atap pe margugu, atap pe marharoan bolon sa-GKPS se-Indonesia. Ai ma patumpuhon dana. Ai ma haporluan ni dana pensiun pandeta, penginjil, pegawai pensiunan GKPS. Jadi domma marrapat Preses Distrik 1, pengurus GKPS Resort Siantar 1, PHMJ sa-GKPS Resort Siantar 1, pakon haganup pengurus sektor 1 pakon 9 Sudirman, pengurus sektor 1 pakon 2 GKPS Marihat. Teknik atap pe cara patumpuhon gugu on, ai ma i Resort Siantar 1 bani tanggal 4 na salpu. Domu hujai bapa inang hita ganupan, iputuskon ma bani rapat ai teknik ni cara na laho patumpuhon gugu on. Ai ma i GKPS Resort Siantar 1. Ibagas hatorangan na mangihut. Bahat ni sipatumpuonta gugu na laho mangurupi dana bantuan pensiunan ni pandeta, penginjil, sonai age pensiunan ni GKPS. Domu hubani haputusan ni panitia umum, fundraising on 25 juta ma siparayakonta tongah-tongah ni GKPS Resort Siantar 1. Dengan catatan, batas pengumpulan dana on, gugu on, das akhir bulan Oktober 2021. Teknik ni patumpuhon na laho mamparayakkon si 25 juta. Na parlobei ai ma khusus i GKPS Sudirman. Bani ari Minggu na laho roh, tanggal 17 Oktober 2021, panorang kebaktian Minggu pagi, Minggu siang, Minggu sore, galanganta na patoluhon ai ma mangisi gugu untuk haporluan dana pensiun pandita, penginjil, sonai age pensiunan pegawai GKPS. Ari Minggu na laho roh, galangan patoluhon. Jadi, ingat hita be ma ai, ase isi hita ma galanganta na patoluhon ari Minggu on, tujuanni hubani panditanta, penginjil, sonai age na pensiun. Na mangihut teknikni, domu hubani rapat tanggal 4 na salpu, ipadas do hubanta proposal. Bahatni lebih kurang 60. Ne, Proposal on langsung do itandatangani oleh ketua umum, kebetulan na sogot roh do bapa ai, ai ma Bupati Simalungun. Dison do na sogot ia marminggu. Selaku ketua umum, ipadas hanami ma holi bani hita pagori ni kuria on proposal ai, ase bantu hita ma, ungkap hita ma hadirionta. Onjar hita ma hadirionta, bapa inang hita ganupan, mangisi atap pe mangurupi GKPS-ta on domu hubani program ai. Ini. Jadi, bani panorang na pondok, idilo hanami ma holi pengurus sektor, sada hubani siah, teknis ni hadasan ni proposal ai holi. Sonai ma na marhadomuan hujai tene. Ase tangkas ibotoh hita sadalan hubani tingting sadari on. Na parpudi, patandahon anggota jemaat na baru na roh hu kuria on. Na parlobei, keluarga inang sintua Kesmalina boru Sinaga. Karena inang on domma purna bakti atau pe emeritasi. Ai ma inang on pindah kuria hun GKPS Cililitan, Jakarta. Janah inang on sonari marianan atap pe marhuta, maralamat i Jalan Tenggiri nomor 34 Pematang Siantar, ai ma sektor 8 kuria on. Alani ai mulai sadari on sah, iraon ma inang sintua Kesmalina boru Sinaga gabe anggota jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Ibagas hormat, ase tandai kuria on, iontang hanami ma hubamu inang sintua Kesmalina boru Sinaga, ase jongjong ma ham i hundulanmu. Ya, jongjong ma ham menghadap hu pudi ase idah jemaatta. Idah ham ma hu pudi jemaatta in. Ya. Iya, on ma inang ai. Ya, selamat datang ma inang hubamu. Bergabung i Sudirman, hundul ma ham use. Na paduahon, keluarga Bapa Selamat Tri Adil Saragih, pakon inang Silvia Kristina boru Sipayung. Ia keluarga on pindah kuria humbani hun Jakarta, ai ma hun GKPS Jemaat Salemba, Jakarta. Janah sidea sonari marianan, marhuta, maralamat i Jalan Melanton Siregar, Gang Arias 1, sektor 4 kuria on. Alani ai mulai sadari on, keluarga Bapa Selamat Tri Adil Saragih, inang Silvia Kristina boru Sipayung, sah, iraon ma ham nasiam gabe anggota jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Iontang hanami baen nasiam na dua, ase jongjong ma i iananni. Ya, menghadap hu pudi. Ya. Terima kasih ma, selamat bergabung di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Na patoluhon, keluarga Bapa Andi Purba, inang Emma boru Sitindaon, pakon lima halak niombah, dua ma i dalahi, tolu ma i naboru. Ia keluarga on pindah kuria hun GKPS Huta Tanoh, Kabupaten Simalungun. Janah sonari ai sidea marianan, marhuta, maralamat i Jalan SKI, sektor 4 kuria on. Mulai sadari on sah, iraon ma nasiam gabe anggota jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Ase tandai kuria on homa ni, jongjong ma nasiam i hundulan nasiam. Ya, terima kasih ma, selamat bergabung menjadi anggota jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Sonai ma tingting, sonai ma tugah-tugah hubanta bapa inang hita ganupan, bani na mandalankon horja i kuria on bagas minggu on, martonggo ma hita, mangondoskon hadironta bai Tuhan, ase ganup horja in torsa mardalan ibagas na dear bani hamuliaonni, ai ma tonggo na ibobanhonni humbani tumpuan purna bakti. Nai ma panorang. Martonggo ma hita. Tarima kasih ampa puji-pujian Tuhan sombah nami hu lobei-lobeimu, halani idop ampa holong ni uhurmu, na mambere hajorgiton ampa haringgason ni uhur, mambahen boi hanami ijon nuan riap mamuji, pasangapkon Ham, marhitei mandoding pakon na mamuji Ham marhalahon ni parlaho nami pe. Tuhan, domma itangar hanami tingting kuriamu, na sihol marhajabuan, sonai age na sihol mangadongkon parpadanan. Tuhan, pasaut Ham ma tongon in ibagas harosuh ni uhurmu, gok malas ni uhur na bineremu bani keluarga na sihol manjalo pamasu-masuon, ai ma Ananda Mitra Perdana Purba pakon Febrianti Dormauli boru Hutauruk, sonai homa Sri Suriani Saragih pakon Friadi Purba Tambak. Tuhan, hasomani Ham sidea, na laho mangalo-alo panorang pamasu-masuon in. Ase tongon Tuhan, bagas malas ni uhur, sonai tarlobih hajorgiton, bere Ham bani sidea. Sonai age na manjalo atap pe na sihol mangadongkon parpadanan, holong ateimu Tuhan. Baen Ham ma tongon parpadan ni sidea toguh i lobei-lobeimu, ase ulang moba, ulang mose. Ase tongon-tongon Tuhan mamungkah parumah tanggaon ibagas na toguh. Ai ma niombah ni kuriamu. Sonai homa Tuhan, kegiatan-kegiatan na sihol adongkonon i kuriamu, adongkonon do galangan na marujuan ibagas sadari on, ai ma na sihol mangurupi hu BKM Marihat. Tumpaki Ham Tuhan hanami, hartuki Ham Tuhan uhur nami, ase tongtong hanami Tuhan marhasirsiron manumpaki horja in. Tuhan, sonai homa do age niombah ni kuriamu na manjalo partongah jabuon pamasu-masuon, ai ma bani ari Rabu tanggal 13, Bobi Septian Sipayung pakon Nofriska Ariani boru Rumah Horbo i kuria on. Holong ateimu Tuhan, padoh Ham abat bingkolang hun tongah-tongah ni keluarga on, ase boi tongon saut Tuhan pamasu-masuon in ibagas gok malas ni uhur. Tuhan, sonai homa do age na sihol adongkonon i tongah-tongah ni kuriamu, GKPS sedunia, ai ma na laho mangadongkon fundraising, patumpu pangurupion, ai ma na laho manumpaki horja tongah-tongah ni kuriamu. Domma itangar hanami Tuhan haporluan ni in. Holong ateimu, on pe hubamu do hanami Tuhan marondos, ase hartuki Ham uhur nami marsada-sada Tuhan, Ase aha na sihol irencanahon pagori atap pe kuriamu GKPS, boi mardalan torsa, halani botoh hanami, sidea juak-juakmu na marmahani hanami, boi margogoh tongtong Tuhan, marhalahon ni kecukupan i tongah-tongah ni haporluan ni sidea laho mangidangi kuriamu. Holong atemu Tuhan, sonai homa do age hasomannami, na pindah kuria roh hu kuria on. Malas uhurnami Tuhan, sehat-sehat do sidea das hu kuria on. Ai ma keluarga sintua Kesmalina boru Sinaga, keluarga Bapa Slamet Triadil ampa inang boru Saragih. Ilaki hanami Triadil Saragih. Sonai homa age keluarga Bapa Andi Purba. Baen Ham ma tongon Tuhan hasadaonnami. Mangalo-alo keluarga na baru roh hu kuria on. Sada pangahapnami tongon Tuhan, age pe sidea baru roh hujon. Tuhan, sonai tarlobih na masa, ai ma pandemi COVID-19. Tuhan, tongtong do hu Bamu hanami marondos, ase padaoh Ham Tuhan panahit in hun tongah-tongahnami. Ase boi tongon Tuhan sada hanami i kuria on laho mamuji pasangapkon Ham. Marhalahon ni COVID in Tuhan, tong dope tarolat hanami riap mamuji pasangapkon Ham. Tapi pos do uhurnami age hu lobeian ni ari, na bereonmu do bannami hajorgiton hagogohon laho manghadapi in haganupan. Holong atemu Tuhan, tarlobih pimpinan gerejanami, na hu tingkat sinode, das hu tingkat jemaat, parhorja ni kuriamu, sintua syamas ronsi pengurus-pengurus seksi pe. Pargogohi Ham Tuhan, na dob tampei bani sidea tugas, ase Ham do tong Tuhan pangajamannami, na pangasup sidea, laho mambobai kuria in, laho pajongjongkon hasintongan i tongah-tongah ni kuriamu. Holong atemu Tuhan, buei do na sihol sielekkononnami hu Bamu. Tapi pos uhurnami bagas hahurangannami, bagas hagalekonnami, na tongtong do Ham Tuhan manganju hanami. Holong atemu Tuhan, satongkin nari tangaronnami ma hata hagoluhan na humbamu na pinadas ni juak-juakmu. Hartuki Ham, bukai Ham uhurnami. Ase tongon-tongon Tuhan targoluhkon hanami hatamu na sihol jaloonnami. Sonaha hanami patut Tuhan porsaya dompak Ham, janah tarulih hanami gogoh na baru. Holong atemu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek-elek pangindoannami on, na ipadas hanami marhitei Anakmu Tuhan Jesus Kristus sihophop hanami. Amen. Paima jalo hita hata ni Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 472, ayat 1 das hubani ayat 2. Martonggo hita. Naibata, sumber ni goluh nami. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, idop ni uhurMu ampa holong ni ateiMu na manggumgum ganup hanami. Mambaen boi ope hanami nuan ijon, marhasadaon ibagas Ham. Itatap Ham, ikawahkon Ham, anjaha ibotoh Ham sonaha do sihol ni uhurnami haganupan. Iparsahapkon Ham bani haganupan keberadaan nami bei. Halani ihaporsayai hanami Tuhan, tangkas tumang do Bamu, talar do Bamu, lang adong otik pe na lingot. Ise hanami on? Uhur pikiran ronsi ganup pargoluhan nami ibotoh Ham do in. Tuhan, on ma hanami kuriaMu, na totap mangkasiholhon hidorat ni hataMu in. Halani hataMu do na marhagogohon patupahon goluh na bayu, ase totap romban hubani harosuhMu. Halani ai, parsahapkon Ham ma hanami kuriaMu na humpul on, kuasa ni TonduyMu manramotkon haganup hanami, ronsi memperlengkapi hanami, ase tangkas bannami harosuhMu in. Urapi Ham homa juak-juakMu na padaskon hataMu. Riap ma hanami manjalohon hataMu ibagas malas ni uhur. Tarpuji ma goranMu Tuhan. Amen. Shalom hubanta haganupan. Sonaha kabar? Ya, malas uhurta, boi ope hita marhosah, anjaha riap hita nuan sadari on ijon, ibagas na manjalohon hata ni Tuhan. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhan, dear bani minggunta sadari on, minggu 19 dob Trinitatis, dear buka hita teks ni ambilanta. Saya sudah siapkan ada di slide. Saya akan siapkan dalam dua bahasa, bahasa Indonesia na parlobei holi ibasa, dob konsi ai holi bani bahasa Simalungun. Dear, ase ibuka hita, teks ni ai ma Ayub atap Job pasal 23. Na ibuka humbani ayat 10 das hubani ayat 17. Sekali lagi, Job 23 ayat 10 das hubani ayat 17. Dear ase hita mambasa bani ayat 10, saya akan bacakan. Dob konsi ai nasiam ma ayat 11 di dalam bahasa Indonesia dulu ya. Das hubani ayat terakhir holi margantih hita, sonai homa holi bani bahasa Simalungun. Baik, dear ma ase ipungkah. Karena Ia tahu jalan hidupku. Seandainya Ia menguji aku, aku akan timbul seperti emas. Perintah dari bibirnya tidak kulanggar. Dalam sanubariku kusimpan ucapan mulutnya. Karena Ia akan menyelesaikan apa yang ditetapkan atasku, dan banyak lagi hal yang serupa itu dimaksudkannya. Allah telah membuat aku putus asa. Yang Maha Kuasa telah membuat hatiku gemetar. Iya, ai ma bani Alkitab kita. Kita akan baca on mambasahon haganupan inang pakon ni pemudi membaca di dalam ayat 10, dob konsi ai bapa pemuda membaca di ayat 11. Riap ma hita sonari inang. Tapi ibotoh do dalan na hudalani, anjaha anggo iuji ahu, gabe doskon omas ahu luar. Seng ongga hulanggar titah na luar hun pamanganni, huparimbagaskon do hata na luar hun pamanganni. Sai na paujungonni do na dob pinutuskonni bangku, anjaha buei ope na sonai ai ibagas uhurni. Naibata do na patunduk uhurhu, anjaha pagogoh na so tarimbang in do mangkirjati ahu. Riap hita lobei haganupan. Tapi seng magou jomba ahu ibahen ni halotiron, barang halani hagolapon na manungkup bohingku. Demikian pembacaan teks ni ambilanta sadari on. Na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, na marimbagaskonsi ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Sahali nari syalom hubanta haganupan. Selamat datang ya kepada Inang Tio dari Cililitan, sonai homa Moto Adil dari Salemba, pakon ni piga-piga, Bapa Sintua Dharma, pakon ni na legan na hadir ijon, pakon ni haganupan kurianta na marmalas ni uhur bani minggunta sadari on. Hita haganupan sadari on, on sada topik na maharga tumang siparlajaranta. Kalau kita mau melihat bagaimana hidup ini disikapi, hari ini satu hal yang paling penting kita akan dapatkan dalam firman ini. Nongkan ai teksta ai ma humbani buku Ayub atau Job. Lang adong be hurasa hita na hadir on yang tidak pernah mendengar kisah daripada seorang Ayub itu. Boi do ra sobutonta sonari. Seorang model ketika kita mau memaknai pasal goluh, salah sada modelni ai ma Job. Terkhusus ma ai pasal na margoran pergumulan hidup atau penderitaan. Jadi, boi do hatahononta homa, lang adong jolma na lang ongga menderita i tanoh on, lang sonai do? Setiap kita pasti punya penderitaan sendiri, walaupun berbagai variannya. Tapi na pasti, sadari on hita marlajar bagaimana sih sebenarnya sikapta ketika kita menghadapi berbagai pergumulan, berbagai penderitaan. Tori hita aha na ipatuduh oleh seorang tokoh yang bernama Ayub. Jadi ijai tuliskon hanami songon na dob tangkas iboto hita, Ayub ini buku Job on, bani bindu 1 tangkas do ra ibotoh hita ai. Ise do Ayub? Ya, ai ma halak na daulat. Dobkonsi ai aha deba? Halak na bujur maruhur. Dobkonsi ai aha deba? Sihabiari Naibata. Dobkonsi ai aha homa? Daoh do ia humbani hajahaton. Lang pitah ai, sada halak na bayak do tumang ia. Tori hita ijin, ijai isobut do, 7000 biri-birini, 3000 untani, 500 pasang lombuni, 500 pasang halodani boru-boru tumang, ya. Dobkonsi ai, buei tumang do homa jabolonni. Bahkan anggo isobut ijai, ia do sisangapan humbani haganup na dong i hapoltakan. Lang hapoltakan raya maksudnya, ida. Tapi hapoltakan itu adalah orang timur maksudnya, ya. Artini sonai ma hajongjongan ni seorang Ayub. Dia bukan orang biasa. Tapi domma sonai anggo humbani ukuran duniawi do, tidak ada yang kurang ya sama dia. Anakni piga? Pitu. Boruni adong tolu. Sonai haganup rute perjalanan hidupnya begitu sangat tertata dan rapi. Dialah yang kita sebutkan orang yang paling berbahagia di muka bumi ini. Tapi age pe hape sonai, lang jaminan ai, lang maruntol, lang adong pergumulanni. Jadi haganupan pe adong na i tanoh on, lengkap ganupan, bukan berarti tanpa pergumulan. Ai maningon icatat hita salah sada ai. Nah, hita haganupan, bani na sonai ma jenges ni pargoluhan ai. Izinkan Tuhan dia mengalami ada satu perkara, yaitu bagaimana benar enggak ya dia ini orang yang daulat, halak sihabiari Naibata do tongon on, atau seperti apa? Mungkinkah ini hanya covernya saja? Tapi mari kita lihat isinya. Salah sada tes uji untuk itu, ai ma na margoran penderitaan. Aha ma ai? Nah, idah hita do, lang pala huceritahon be sonaha kisah ni ai. Haganupan nongkan ai, bois. Na ipatorang nongkan ai, aha na dong bani ai ganupan bois. Hanya tinggal seorang istri. Dan istrinya pun seharusnya kalau suaminya lagi begitu, ya, hape lang pitah ai bois nongkan, ia pe gabe kusta. Hita ia pe gabe buritan. Hape ni roh inang ai homa pitah mangkatahon hubani, tadingkon ma Naibata min. Domma hona kutuk ho, dan seterusnya. Artinya dia sudah masuk ke dalam titik nol. Tidak ada lagi harapan yang bisa mengangkat harkat hidupnya. Hanya tinggal satu. Kira-kira apa namanya itu? Kalau hanya tinggal satu di dalam diri Ayub itu, kira-kira aha ma goranni ai? Oh? Iman, haporsayaon, tenger ni uhur, pangarapan. Hanya itu yang tersisa dalam dirinya. Mangkani anggo ikawahkon hita gambar ni na jai ai nongkan ai, bodan ni ai pe baju, salambar kain pe payah longkot bani angkula ni ai, halani ganupan borok itu demikian menjijikkan. Tinggal hanya satu di dalam dirinya, apakah itu tenger ni uhur bani hata ni Naibata. Pengharapannya kepada satu-satu yang bisa menolongnya adalah Allah sendiri. Dan itulah untungnya dia. Ai ma na tersisa bani. Hape ni ibagas na sonai ai pe torih hita homa. Hasomanni pe adong tolu halak. Ise ge goranni? Si Elia, Elipas, si Bildad, pakon ni si Sopar. Haganupan maka, dosamu do in. dan seterusnya. Bahkan bukannya menolong, tapi justru, ya, tori hita ma pangahapni pe domma sonai susahni, itambahi homa dengan kata-kata yang menyudutkan dia. Sonai ma anggo goluh ni tanoh on, lang nai do? Tapi adong sada hal ai ma nongkan ai na sihol parlajaranta. Jadi memang idah hita do ijai ada proses pemurnian, ya, penderitaan na begitu luar biasa na sedang ialami si Ayub on. Ada proses, benar enggak ini alat ujinya di situ? Aha ma ai marhitei ni penderitaan ai? Sehingga nini anggo ibasa hita ijai, memang kadang-kadang hidup itu mengikuti agenda Tuhan. Ya, karena justru memang Dialah yang mengetahui seutuhnya tentang kita. Jadi pori adong pe agendanta bani dirita, itu bukan otoritas kita. Sehingga anggo Naibata do punya agenda tentang diri kita, seharusnyalah kita mengikuti alur agendanya itu dengan iman na isobut nongkan ai. Halani ai nini isobut homa ijon, aku, on sebenarnya teksta on humbani ayat 1 hinan pe domma ipatorang ijai sonaha ia memberikan jawaban atas semua tekanan yang dia terima itu. Maka dimulai dari ayat 1 sebenarnya, di sana dia sudah sampaikan, au selama on, ya, bahat ma ijai isobut, anjaha salah sada hunjai, ai ma na isobut nongkan ai bani teksta ai. Anggo bani ayat 10 ihatahon aha? Aku akan timbul seperti emas. Nah, jadi maksudni ijon sebenarnya ya, halani pangahapni selama on, saya merasa nggak ada yang salah ya saya lakukan. Tapi kok saya alami separah ini, sampai saya ke titik nol, saya tidak bisa apa-apa. Tinggal hosah on na mando hu atas hu toruh, begitu. Seng tarajamkon be atap aha pe na adong bani pitah haporsayaonni ai mando. Maka dia bilang, sebenarnya ini adalah ekspresi mengangkat kembali pengakuan dia tentang siapa Tuhan sebenarnya selama ini kepadanya. Jadi on sebenarnya jawabannya atas semua tekanan-tekanan yang dia terima selama ini. Maka dia katakan bani ayat ai, ya, anggo isobut nongkan ai bani teksta on, tapi ibotoh do dalan na hudalani. Ya, anjaha anggo iuji au, gabe doskon omas do au luar. Nah, ini kan pengakuan. Aku percaya kok Tuhan tahu semua apa yang kujalani selama ini. Tidak ada yang terselubung baginya. Haganup pikiranku, horjaku, parsahapku, ganup tangkas do bani Tuhan. Halani ai, saya nggak ragu tentang Dia. Porini sonari pe, gitu ya. Anggo iuji au, aku akan keluar seperti emas. Mase kata emas ijon isobut? Coba kita lihat dulu. Aha do gakni sebenarnya hubungan ni emas selalu disampaikan dengan, aha do goranni ai, haporsayaon. Nah, adong do ibotoh hita bahwa pasal pandai emas gitu ya. Untuk mendapatkan emas yang murni itu harus dibakar seperti itu. Dan pemurnian itu terus-menerus. Dob konsi ai, semakin murni, semakin mahal, semakin bernilai. Maka sebenarnya pengakuan ni nongkan ai, au keluar sebagai emas, dia merasakan haganupan nongkan ai paruntolon na sonai boratni, itu sebenarnya memproses dia untuk bisa menjadi emas murni yang lebih bernilai. Itu pengakuan dia. Dan memang itu faktanya. Jadi hita haganupan, memang on sada hal homa bagian na paduahon na porlu iparlajari hita sadari on, humbani kisah Ayub ini, ternyata untuk bisa lebih berharga itu kadang perlu ditempa gitu ya. Kadang perlu ijon proses ni on, anggo ibayangkon hita ma sonaha ma pembakaran ini ya, pemurnian ini, itu kan menyakitkan. Boi do on bentuk ni naborit? Boi. Boi do on bentuk ni masalah keluarga? Boi. Boi do on bentuk ni masalah ekonomi? Boi. Semua hal bisa menjadi api itu yang siap membakar kita supaya semakin murni. Tapi anggo goran on do imitasi, anggo domma ibakar akan hancur. Tapi anggo emas ai ia, semakin dibakar semakin bernilai. Semakin ditekan dia semakin nyata imannya. Seperti itu. Dan itulah yang diungkapkan, ekspresikan oleh Ayub sebagai orang yang beriman itu. Tentu ai do homa na sihol isebut hita. Jadi memang masa, ya, yang menguji iman itu, itu sebenarnya juga bisa menjadi masa yang meneguhkan kita. Tapi ijon ma homa adong halak boi bagi dua dampak ni on. Sada semakin meneguhkan, tapi sada nari boi do homa semakin padaohkon dirini humbani Tuhan. Sukun-sukun ni na ija do on hita. Na ija do on, pori roh pe paruntolon ai. Apakah itu semakin meneguhkan kita atau semakin membuat kita jauh dari Tuhan? Ayub katakan, "Aku harus seperti emas itu. Semakin aku memiliki banyak paruntolon, ya, roh kan jon, roh kan jan, roh kan ganupan, bahkan songon sobut nokkan ai, sama saja kita mungkin merasa menjadi sampai ke titik nol, tidak bisa berbuat apa-apa pun. Tapi kalau kita masih memiliki setitik iman itu, itu lebih berharga daripada semua ungut-ungut. Semua, bahkan anggo isobut hita biasani anggo halak na hona tekan biasani, ijon ma taridah aslini. Kan sonai do? Biasanya semakin ditekan, kalau ai gati do ge performance ni halak i tanoh on, anggo seng adong tekanan atap aha, biasani boi do ai songon na bagaimana gitu ya. Tapi ketika datang tekanan itu, datang bakaran api itu, ijai ma taridah aslinya, dia asli atau imitasi. Sonai do gati hita ibagas na manggoluh on. Tapi nini si Ayub on, mari menjadi emas. Ulang gabe imitasi ibagas na marhaporsayaon ai. Halani ai nini isobut bani teksta nongkan ai, nini ibotoh do dalan na hudalani. Bahkan anggo iuji au gabe doskon omas do au. Dob konsi ai bani teks berikutnya, totap do naheihu, tori hita ijai da, totap do naheihu mardalan bani bokasni. Porini pe terseok-seok, tapi aku pastikan kakiku ini akan mengikuti jejak kaki Yesus itu. Dob konsi ai, dalanni do huihut-ihut, seng otik pe ra au manlembang. On kan hot ni uhur ni sada halak na marhaporsayaon ma on. Ase sonai do memang talup hita on. Ragam ni paruntolon on, oke. Itu bisa saja terjadi dan memang ai do gati isobut, ya, apa namanya, perdalanan ni goluh on tidak selamanya seperti yang kita harapkan. Tapi ijai sada komitmen ya tohon ni ai. Aku tahu kok dia tahu jalanku ini. Hidupku jelas do ibani. Por iuji pe au, aku yakin kok. Halani aha? Halani naheihon totap do mardalan bani dalanni. Huihut-ihut do huja Tuhan ai. Otik pe lang ra au manlembang. Dob konsi ai use na mangihut, isobut nini, seng ongga hulanggar titah ni na luar hun pamanganni ai. Ai ma ase porini pe roh paruntolonta, ulang sampai salah marsahap. Naha do na salah marsahap on? Sipata ma gabe mamurai, sipata ma gabe masalahkon halak, pakon seterusnya. Tapi lang sonai, ya, lang ongga hulanggar titah na luar humbani pamanganni. Huparimbagaskon do justru ai. Inilah kesempatan bagi saya untuk saya benar-benar memahami apa maksud Tuhan. Seng mubah-ubah ia. Kan sonai do, songon doding ni sikola minggu ai. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah selama-lamanya. Itu kan pengakuannya. Ai ma homa na ihatahon ni si Ayub on. Aku tahu kok Allah tidak pernah berubah. Kalau dulu saya diberkati dengan berbagai hal, hari ini pun saya yakin tentang itu. Karena Dia tidak pernah merubah kasih-Nya untuk saya. Penderitaan boleh hadir, tapi kasih Tuhan tidak pernah berubah untuk saya. Amin. Jadi aha na isurahon ni ai do ipasaut. Jadi sura-sura ni Tuhan do ma ipasaut hubani hita ganupan. Dob konsi ai use isobut, sai paujungonni do na dob pinutuskonni bakku. Anjaha buei ope na sonai ai ibagas uhurni. Halani ai do ase songgotan au i lobeini. Anggo hupingkiri ai, hitir-hitir do au mangidahsi. Artini memang ai ma horja ni Tuhan ai lang tarpingkiri hita haganupan bani goluhta. Dan na terakhir ijai ihatahon bani teksta, Naibata do patunduk uhurhu. Ya, kita harus tahu itu. Ulang homa hita mangatur Naibata. Kan gati do si ijon jeani goluhta on, hita use ninuhurta mangatur Naibata. Hape ijon sihol ihatahon do, Naibata do patunduk uhurhu. Anjaha pargogoh na so tarimbang in do mangkirjati au. Tapi nini, seng, bahasa hita kan na terakhir ai, seng magou jomba au binahon ni halotiron, barang halani hagolapon na manrungkub bohingku. Anggo sobut hagolapon manrungkub bohi, kan lang adong pe taridah be on. Golap ma ganupan ai, langsung ai do. Ya, songon dodingta ai, golap do tong huidah ge siang ni ari, anggo lang Jesus. Ai ma. Ai ma. Hape nini ijon, seng anjai jomba au dah. Halani hubotoh do, porini pe irungkub hagolapan bohingkon. Lang anjai jomba au, mase? Halani hubotoh Jesus atau firman itu yang terang, menjadi terang bagi setiap langkah saya. Jadi hita haganupan na hinarga ni Tuhan, memang penderitaan dan kesedihan kadang tak dapat dimengerti, bukan? Tetapi Allah tetap setia menyertai dan menopang umat-Nya. Amin. Anggo roh do hita mangidah na masa nuan on, air mata di mana-mana. Banyak perkara yang sedang terjadi dan dialami. Dampak pandemi COVID-19 on na melanda dunia on. Na baru on use, domma salpu ningon ijon, muncul use Singapura, muncul use bani negara na legan. Sampai kapan ini COVID selesai? Lang adong ope na boi mangkatahon tahun na son ma ai. Sebenarnya itu adalah PR kita. PR-nya begini, kalau mau selesai, ya, dibutuhkan juga ketaatan dan kesetiaan. Jika itu tidak dijadikan, tidak itu dilakukan, memang menjadi setia pun itu kan penderitaan, ya. Menjadi taat pun kadang itu adalah penderitaan. Tapi bagi orang yang selalu setia kepada Tuhan, ya, sonaha pe na masa bani goluh on, memang ai ma dalanta homa lambin mananda holong ni Tuhan ai hubanta. Ada satu video, boleh kita saksikan bersama. Silakan. Hidup kau penuh dengan pergumulan, kata kawan saya. Baru selesai ujian yang ini, baru mau bernapas lega, eh, udah datang lagi ujian yang lain. Kadang saya capek dengan kehidupan ini, keluhnya lagi. Saya berkata kepadanya, "Bersyukurlah, karena itu membuktikan kamu masih hidup. Sebab hanya orang mati yang tidak lagi menerima ujian hidup. Toh, dengan segala keluh kesah kamu, kamu masih tetap bisa bertahan hidup sampai hari ini. Itu berarti kamu lulus dalam setiap ujian dan kamu dalam penyertaan Tuhan. Saat Tuhan izinkan sebuah kekurangan ketika kita meminta sebuah hidup yang berkelebihan, Tuhan ingin kita belajar untuk menjadi bijaksana. Saat Tuhan izinkan kita mengalami kelemahan ketika kita meminta sebuah kekuatan untuk menghadapi persoalan yang terjadi, Tuhan sedang mengajar kita untuk bergantung dan mengandalkan-Nya. Mari belajar mengerti dan memahami apa yang menjadi kerinduan Tuhan hari-hari ini. Karena dari hari ke hari, Tuhan senantiasa mengerti dan memahami apa yang menjadi kerinduan kita saat ini. Tuhan tidak pernah terlambat menolong kita. Tuhan selalu ada untuk kita. Cuma Tuhan ingin mengajar kita kepada kedewasaan. Jika semua yang kita kehendaki harus kita miliki, dari mana kita belajar ikhlas? Jika semua yang kita impikan harus terwujud, dari mana kita belajar sabar? Jika semua doa kita harus dikabulkan, bagaimana kita dapat belajar ketekunan? Seorang yang dekat dengan Tuhan bukan berarti tidak ada air mata. Seorang yang taat kepada Tuhan bukan berarti tidak ada kekurangan. Seorang yang tekun berdoa bukan berarti tidak ada masa-masa yang sukar. Biarlah Tuhan yang berdaulat sepenuhnya atas hidup kita, karena Tuhan tahu yang tepat untuk memberikan yang terbaik bagi kita. Karena kita sedang menimba ilmu di universitas kehidupan. Tuhan menaruhmu di tempatmu yang sekarang bukan karena kebetulan. Orang yang hebat tidak dihasilkan melalui kemudahan, kesenangan, dan kenyamanan. Tapi mereka dibentuk melalui kesukaran, tantangan, dan derai air mata. Ya Tuhan, bentuk kami yang lemah ini agar menjadi pribadi yang kokoh. Ajar kami untuk boleh menjadi pribadi yang semakin dewasa dan boleh menjadi alat yang besar untuk kemuliaan nama-Mu. Amin. Ya. Itu ilustrasi menggambarkan tidak ada pun satu manusia yang luput dari pergumulan itu. Tapi bagaimana kita menghadapinya? Mari, ini satu kata. Kita diuji dan teruji. Akhirnya jadi terpuji bagai emas yang murni. Itulah bejana kehidupan kita. Kita sedang diuji, dunia sedang diuji, apakah kita teruji? Patuduh kita ma memang kita adalah orang yang tahan uji itu. Dengan kokoh setia dengan iman dan pengharapan. Coba kita lihat ada berbagai hal yang terjadi di muka bumi ini secara cepat. Kita tahu ini gambar-gambar seperti ini, ini sedang melanda dunia. Ada anggo ibotoh kita na masa on terjadi bani piga-piga waktu na salpu on, begitu banyak badai-badai kehidupan yang terjadi, merenggut nyawa, cuaca ekstrim dan seterusnya. Dob konsi ai lang pitah ai homa bahaya virus corona ini yang sampai sekarang masih, ya, menakutkan di dalam perjalanan kehidupan. Dan juga jerat maut yang terjadi antara narkoba, apalagi Sumatera Utara on. Ini catatan hubani hita haganupan. Sumatera Utara tercatat adalah juga bukan hanya masyarakat biasa, tapi juga para Orang-orang yang diharapkan menjadi teladan ternyata juga sudah terseret dengan berbagai proses ini. Lalu pergaulan bebas, juga ketidaktaatan, ini telah merongrong age generasita. Bagaimana kita menghadapi ini? Begitu banyaknya pergumulan, begitu banyaknya perkara-perkara yang sedang diperhadapkan kepada kita semua. Tapi satu hal, songon ambilan bani partonggoanta, bahwa Yesus adalah sauh itu. Yesus adalah jangkar itu. Dianalogikan seperti kapal yang sedang berlayar. Yesuslah sang nahkoda yang akan membawa kehidupan ini ke tujuan yang benar. Siapa yang mau naik ke dalam nahkoda itu, kapal itu? Adalah orang-orang yang taat setia, sama seperti Ayub ini. Tontu hita on ma ra Ayub-Ayub masa kini. Amin. Orang yang taat, kokoh, dan memang ihatahon ijai songon topikta bani minggu on, Naibata na seng ongga marubah. Naha hinan Ia totap mangkargahon jolma in. Proses bisa terjadi, tapi kasih tetap abadi, gitu ya. Dan tidak ada emas murni tanpa melalui api. Tidak ada karakter ilahi tanpa diuji. Ujian ma hita on, siapa yang dapat nilai untuk menang? Mari, ini yang menjadi pergumulan kita ketika kita nanti pulang dari tempat ini. Boi do ra homa jadi bahan diskusi ai holi i rumahta. Apakah kita adalah orang-orang yang tahan uji? Anggo masalah lang tarhatahon hita, ulang roh ko masalah, lang dong ai. Ya, hadapilah masalah itu. Tapi dengan keyakinan bersama dengan Tuhan itu, di sana kita akan dimampukan dan dimenangkan. Nah, on ekspresi kita mau mengatakan, "Bapa, sentuh hatiku, supaya aku benar-benar tetap menjadi emas yang murni." Saya undang kita semua untuk menyanyikan lagu ini. Saya sudah siapkan di sana lagu untuk kita bersama. Bapa, sentuh hatiku. Silakan. Betapa ku mencintai Oke, kita nyanyikan bersama ya. Kita ikut. segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini, Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baharu, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. janah hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi, bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Jadilah sebagai emas yang murni di hadapan Tuhan. Mari kita berdoa. Ale Tuhan, tarima kasih ma bani hata-Mu na dob maparsahapkon hanami on haganupan na hompul on. Manondangi uhur pikiran nami, bahkan mambobai langkah nami. Sonaha do hanami tongon Tuhan patut laho memaknai goluh nuan na idalani hanami. Iboto hanami do Tuhan sonin ma bagei ni paruntolon, bagei ni sitaronon, bahkan ada banyak air mata, tapi isiapkon Ham do mata air bani ganup na setia taat hu Bamu. Ajari Ham ma tongon hanami taat pakon setia. Ulang hanami marguru bani pambotoh pakon ni pikiran nami sandiri ibagas na mandalani goluh on. Tapi totap ma dalan-Mu ihut-ihut hanami. Hu Bamu ma hanami marpangarapan, halani Ham do Naibata na lang mubah bani holong-Mu. Halani ai, porini pe tongon Tuhan hanami on ganupan terbatas bani ganup hal, tapi Ham Naibata nami, Naibata na lang terbatas. Sungkup do dalan-Mu laho patupahon hubannami pargoluhan na madear. Halani ai do na hanami tongtong marpangarapan hu Bamu Tuhan. Ajari ma hanami Tuhan. Mungkin hanami gati galek bani paruhuran nami, na taridah ai gati bani parsahap nami, pangabak nami, gulmit ni goluh nami. Tarolos Ham Tuhan manogu hanami. Ulang sompat hanami dorap, ulang sompat hanami jurgang ibani goluh on. Tapi tangkap Ham ma tangan nami Tuhan. Togu Ham hanami hubani dalan hasintongan na humbamu. Ai hatamu in do na gabe rigapan, panondang bani paruhuran. Ase hujin ma hanami totap Tuhan marlajar. Sonaha do hanami manggoluh na talup i lobeimu, age dompak hasoman nami jolma. Ale Tuhan, tarima kasih ma bani hatamu na domma maparsahapkon hanami. Margogoh ma tongon hanami Tuhan, laho mangkorjahon mangkagoluhkon in. Nuan, riap do hanami ijon kuriamu martonggo bani keberadaan ni ganupan kuriamu, atap adong na boritan Tuhan pamalum Ham, atap adong homa na homa iadongkon do acara fundraising GKPS na holi jam 4 homa iadongkon i Bekasi. Domma berangkat pimpinan sinode nami nantuari hu Jakarta, rapkon Ham ma tongtong sidea mangkobaskon na terbaik, ase haganupan acara in laho pasangapkon goranmu ma Tuhan, anjaha mambuahkon buah na mantin na madear, na boi idaihon haganupan kuriamu i GKPS on. Pandita, panginjil, ronsi pegawai na adong i kantor pusat, kantor sinode. Tuhan, juak-juakmu do haganupan in. Ase tambahkon Ham ma hikmat, ulang sada pe Tuhan na marayoh, ulang sada pe homa na targompang halani halilian ni tanoh on, tapi totap ma doras semangatni laho manoruskon horja pangidangion in i tongah-tongah ni kuria-Mu, ase lambin tambah ma tongon buei ni na porsaya dompak Ham. Domma salosei sidang majelis sinode nantoari, bani catatan nami sa GKPS, terjadi do penurunan angka kehadiran marminggu. Hanya ada di 27,5% kehadiran ni kuria-Mu marminggu sa GKPS on. Tuhan nami, sada hal na sangat memprihatinkon do memang ai hubannami, Tuhan. Sonaha ma kehadiran ni kuria-Mu boi lambin marsaor pakon Ham, baik sonai homa i partonggoan, sonai homa bani buei ibadah-ibadah. Halani pandemi COVID-19 on berdampak hubani ganup kinerja ronsi age horja ni pelayan-Mu. Ajarhon Ham, Tuhan, untuk semakin kreatif, semakin homa berinovasi, ase ulang magou, ulang sompat soh, ulang stuck pelayanan in, Tuhan, tapi totap ma Tonduy-Mu na gara bani ganupan juak-juak-Mu rap pakon ni kuria-Mu, ase mardalan ma tongon horja na madear in i tongah-tongah ni age secara khusus GKPS on. Domma 118 tahun onjolan ni gereja-Mu, hata-Mu in marianan bani halak Simalungun, ra hiranan do Ham, Tuhan, bani buahni ai. Halani ai holong ma Ham marpangulaki uhur-Mu, Tuhan, tapi lanjar ajari Ham ma hanami, ase lambin ibagas bujur ni uhur mangidangi age tongah-tongah ni kuria-Mu. Ipaondos hanami ma haganupan, Tuhan, pargoluhan ni kuria-Mu bani sab tanoh on. Atap aha pe nuan na nialaman ni kuria-Mu in, adong deba na lang be marminggu, adong homa na lang sai parduli, pakon ni buei tumang nuan na terjadi. Tuhan, tarolos Ham, Tuhan, padearhon haganup hanami, ase mulak hanami ibagas semangat na baru, laho mangihutkon Ham, mamuji goran-Mu, anjaha totap ma hanami ibagas sada, laho mangkobaskon sagala horja na madear. Tarpuji ma goran-Mu, Tuhan, age pimpinan majelis jemaat, ronsi ganupan parhorja ni kuria-Mu i sab tanoh on. Sai pasu-pasu Ham, andohar ganupan hanami ibagas malas ni uhur semakin pataridahkon buah-buah na madear. Tongkin nari kuria-Mu sihol mulak humbani inganan on, sai tongtong ma pasu-pasu-Mu in na manramotkon uhur pakon pikiranni, andohar lang adong sada pe, Tuhan, na taruyun bani buei halilian ni tanoh on. Jolom Ham poltik hanami ibagas kuasa ni hata-Mu. Tarpuji ma Ham, Tuhan, ibagas Kristus, hanami martonggo anjaha martarima kasih. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, Bani malas ni uhurta, ibere Tuhan do totap hubanta pasu-pasu, sihol hita mangondoskon buah ni horjanta, buah ni malas ni uhurta marhitei ni na manggalang, ase paima iondoskon hita galanganta. Tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5, patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari patumpu hita ma galanganta. Ase riap ma hita haganupan jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami, na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Dodingkon hita: Ganup binereMu in, Tonduy pakon Angkulangku. Ganup binereMu in, Tonduy pakon Angkulangku. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagoluhan ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, Ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan.